douleurs de la princesse par le jardin royal. En l'arôme des roses, la princesse aux yeux pères, surnubile des fleurs, erre en pleurs au vouloir de ses rêves moroses. Les mille et mille voix du triomphal matin lui murmurent l'amour, et le soleil sommeille en ses cheveux épars sur son col enfantin. Un jet d'eau dont la gerbe en perles d'or ruisselle, parmi les boulingrins aux bordures de buis, s'irisent de reflets d'ambre et de rubacelles. La brise heureuse arrie sous l'osier des taillis, et les oiseaux issus des massifs de verdure se sont, au bleu désert, grisés de gazouillis. Mais ni le brouillard rose et rouge des corolles, ni l'eau mirant le ciel ensoleillé d'avril, ni les rameaux émus de vivantes paroles ne peuvent divertir la douce déraison de l'infante qui va vers la haute terrasse, d'où le regard des rois rôde vers l'horizon. De ses mules de pourpre, elle a frôlé les marbres, et la voici courbée au bord des remparts, où déferle d'en bas la verdure des arbres. À ses pieds, par les prés et les marais herbeux, de l'aube à l'Angélus sanglotent les sonnailles, des solennels troupeaux de taureaux et de bœufs. Sous le soleil de l'Est, la ligne des montagnes ondule en des lueurs d'améthyste et d'azur, pour mourir au milieu des moissons des campagnes. Parfois, comme le pleur sonore d'un bœuf froid, l'âme d'un lointain corps s'essore du silence, puis s'étouffe soudain sous un souffle d'effroi. La chaleur s'alourdit. Parmi les piliers grêles, des frênes et des pins, des jadards de midi, la brise vocalise au cœur des fleurs si frêles. Les feuilles en pleurs soupirent de désir. Mais morne, ce jour-là, la princesse s'attarde à poursuivre le cours de son mauvais plaisir. Les monts là-bas sont bleus comme un éveil de rêve, et, ô le corps qui râle en le matin vermeil, si pâle est la paresse en la saison des sèves. Oh, m'évader des murs de mon divin enfer, vers les lointains où vont les graves cavalcades, caracolant au chant des fanfares de fer. Au fond de la forêt glapit la mâle meute, j'entends par heure d'horreur halter la lalie, et c'est là-bas, comme un émoi d'émeute. Demain, ayant oxy sanglier d'icor, les dames reviendront trop désacquenées, dans la gloire des fers, des cuivres et des ors. Pourquoi dois-je, princesse austère et solitaire, mourir ici d'ennui? Qui viendra conquérir ma main pour me mener vers l'inconnu mystère? Où luira-t-il ton casque, ô chaste chevalier, que je crois voir venir au vol de la chimère, le bras bardé de bronze et lourd d'un bouclier? Jamais n'éclatera l'écarlate oriflamme du céleste sauveur, et jamais le dragon ne battra les remparts de ses ailes de flamme. Mais la princesse attend toujours,
son bleu regard perdu dans la poussière impalpable des brumes. La princesse attend encore, le front hagard. Pourtant purs sont les cieux, et paisibles les terres. La semence mûrie aux rilles du renouveau, la nature en rut aspire aux adultères. Cuirasses d'émeraude et de chrysobéryl, un pan qui se pavane au bord des balustrades, exulte à l'estival tumulte de l'avril. À l'ombre des lauriers et des cerisiers roses, des tourtereaux rêveurs qu'endort le lourd midi, recoulent leur amour aux corolles mi-closes. Et le long des degrés de porphyre des cours, teintent les cordes d'or des lentes mandolines, sous les doigts indolents d'un cœur de troubadour.